ngan tui tai, la le zo nu yang le dai. O a tha bi, ban wang pua ham thong zua. Mong mai se zai, za pua lu ban. Nang ngui bu do, nang mong mai yang mai dai. Za nu za yan, pua nu mai man. Su o mi sa, mung na nga zang. Lam te sai zing, bia han le nu. Pu si mak sa, kia sen na pong to ka nong. Wang nu nang ban, wang ngui an ko le. Zang zo zang wang, tu nu wan sa. Zing bu ba ha, zang nang ma na chuak poi. Za nu za yan, pua nu mai man. Su o mi sa, mung na nga zang. Lam te sai zing, bia han le nu. Pu hei pa e, ka pom bia ha mi long ko. Shua nu yang yen, ma mui hei man tam bia. Kai sa li sa, zan mong zan ta. Ze ko chi ba, tang ching chang mi khu a. Za nu za yan, pua nu mai man. Su o mi sa, mung na nga zang. Lam te sai zing, bia han le nu. Bishi khushi pai kena gana tu huni paise. Etu tu kobole napara laga ekdom meaningful ase. Etu chachawan meaning tu poila bhuk lagi kena thaka time te khabole nai. Hoile bi etu dhan lua laga din pongcha karne khushi pai kena rasta katibo aro ekta ekta laga neighbors khan ke, family khan ke mati kena bhat khabo, mangso khabo, etu enjoy kura, etu laga season pongcha karne khushi pa Isu ke bi thanks dia laga gana ase. Aro etu kha age te rasta tu katibo lagibo, sapha kuribo lagibo. Aro etu laga kha age te tu bishi danger jaga thakise, kam kuribole bi ekdam kata kata khan, aru ekdam rasta bia jaga eneka thakise. Aru etu panwang koa tu ama khan olop guti guti thaka etu kina matisile Nagamese pra? Badam. Hoi, badam na. Etu badam, etu laga bloom kura tu, etu laga phul ula tu, ekdam khushi pai kena, ekdam beautiful dikhi pai, red red na, lal lal. Etu laga Konyak kotha ke sipsi lak pane na, ekdam kobole napara laga din eneka sai thakise, khabole napara time te. Hoile bi etia bhat khabo laga etu season pongcha karne Isu ke thanks dia laga etu gana he ase koina apni khan ke olop meaning tu moi khan laga gana, moi khan laga language pra etu dialogue pra ga laga olop translate kuri kena etu hi janai di ase. Aru eku kobole ase? Ki kobo? Saile tu ekdam bura bura ase de. Bura means mane maiki loise. Hoile bi gola tu mamuli bhal nohoi. Etu duita na. Hoile bi ekta sati tu tai bura nohoi, sugra ase. Number lagise koile kobi, gana bi bhal ase, gola bi bisi bhal ase bhai. Number lagise koile tu 79860251 7. Tu piche te ki ase? To apni khan mangise koile moi di dibo. To video tu iman end off kuri ase. See you next video. Bye bye. Aru notun channel paise koile please subscribe, like, share kuri dibi koine etu bi janai di ase na. Bye bye.